definitely recommend Casa to my clients. What really impressed me the most from Casa is how centrally located it is. El parque, que también lo tiene justo al lado, es un parque único. Terminado con acabados de lujo, y sin embargo está en una zona de clase media para tratar de elevar la calidad de vida de las personas que viven en esa área. How close we are from absolutely everywhere. I keep recommending to most of my clients. Yes, definitely.